Alors Bruno, teṭṭiseḍ ara, ça va? Azul fell-awen irkelli, azul i Leqbayel anda ma llan. Azul d aḥmayan. Donc, win yebɣan ad iwali akk les vidéos-inu, ad iruḥ ar YouTube, Berkan Ḥmed officiel. Ata akk les vidéos dinna, ḍaɛent. Wali kan ala wali. Donc, aql-aɣ, toujours comme d'habitude, yiwet n Bordeaux. Ulamma ussan-agi aql-aɣ zeɛma d ixeddamen, zeɛma d ixeddamen à notre âge. Donc, kunwi yeqqaren akk ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen. Nekkini ken-id-smektiɣ yiwet lḥaǧa. Ulac lɛid. Ur yexisti ara ar ɣur-i nekkini pour l'instant. Mazal ur ssawḍeɣ ara ad ɛeggdeɣ. Ur zmireɣ ara ad ɛeggdeɣ, xaṭer aɛegged-agi, c'est-à-dire d lferḥ. Ayen ad d-ikken s waɛrab ur yessefraḥ ara. Ayɣer? Parce que yesgura-d toujours timezla. Yesgura-d idammen. Idammen, teẓram-ten akk. Wigi, d ayagi i d ccɣel-nsen. Tineslemt-agi, yebɣan ad d-sekren d acu ttxemmimen, d acu i ḥemmlen, d annect-agi. Nekkini ad ttxemmimeɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Ugad yellan di lḥebs, axaṭer jerrbeɣ lḥebs, sɛeddaɣ lḥebs. Ad ttxemmimeɣ ɣef tyemmatin yesɛan arraw-nsent akk di lḥebs, ur ukiren, ur nɣin, ur gimen, ur ṭṭiḥen. Wanda nekkini, bla Rebbi ahat yemma, ad s-tini awer d-yuɣal. Ireggem, iṭeyyeḥ, Ḥmed Aberkan, yemma izmer ad s-tini awer d-yuɣal. Awer d-iban akk s axxam. Mi warrac-agi, mwah! D lgazuz, d zzbib. Wwin-ten ar lḥebs. Ṭaher Xewwaṣ, Ɛebdennur Ɛebdeslam, Zɣud Muḥend, Murad Bedran, Zɣud Racid, Merḥab Meḥyuṭ, Ṭamen, Ɛefwi Murad, Ɛebdeslam, Xaled Tazaɣart, Ḥsen Grayci, Adrar n Fad Sliman, Sufyan Authentique, twalam acu sxedmen da Ibrahim Ṭeyyeb, rekḍen-t akk, wagi tikkelt-nni iɛeddan. Rnu-yas Buɛziz Ayt Cebbib, rnu-yas Sufyan, ur ntettu ara. Rnu-yas Babasi, rnu-yas Xuḍir Igrawli, rnu-yas Nurdin Ayt Ḥemmuda, rnu-yas akk ugad nniḍen iḥemmlen taqbaylit, llan kan d iqbayliyen. Yettuɣaḍ lḥal. Yettuɣaḍ lḥal ay atmaten. Ḥemza Cerfa, atan. Init-aɣ-id akk dɣa, markit-aɣ-id akk wid i mazal di lḥebs i leɛnaya-nwen. Parce que nekkini, des fois, Ḥemza Cerfa-agi, oui, azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul fell-awen. Donc, udreɣ-ten-id akk normalement. Udreɣ-d akk ugad meḥsub i yellan di lḥebs, ur ẓriɣ ara ma yella wid ttuɣ, ay isemḥen, parce que nekk d ayagi iceɣben, d ugad yellan di lḥebs, semman-asen des terroristes, alors que les terroristes tessnem-ten akk anwa, Ḥusin Ɛezzam, oui, Lwennas Ḥemzi udreɣ-t-id. Voilà. Ali Ḥiduc, azul fell-ak. Awal-agi, ṣaḥa lɛid-ik, d abloki kan ad k-blokiɣ. C'est pas la peine, yeɛni, ad t-id-ɛawdeḍ. Nekk ulac ṣaḥa lɛid-ik ɣer ɣur-i nekkini. Nekk ur yettekkes ara akk ddin n Ṛebbi lɛid-agi-nwen. Ddin n Ṛebbi lislam-agi-nwen. Ddin n Ṛebbi lɛiwadat n waɛraben. Ddin n Ṛebbi lislam. Ddin n Ṛebbi leɛrbub. Nekk ur ttqerriben ara akk ar ɣur-i. Ad d-tiniḍ awal-agi, Msṭafa Ɛekkuc, ur t-wwin ara Msṭafa Ɛekkuc, non? Voilà. Voilà, donc, aǧu kan, aṭas ara blokiɣ. Ad k-blokiɣ, ruḥ ar yemma-k ad tecḍeḥeḍ tura. Voilà, tanemmirt-nwen irkelli. Donc, teḍra-yaɣ am taɣect-nni n Ṭaleb Rabeḥ. I ttnadiɣ ɣef ẓẓher-iw, ɣef tafeɣ di tḥanut. Yeɣleq tawwurt ɣef lḥeqq-iw, yerra lǧib d tasarut. I ttnadiɣ ɣef ẓẓher-iw, ɣef tafeɣ di tḥanut. Yeɣleq tawwurt ɣef lḥeqq-iw, yerra lǧib d tasarut. Wehmeɣ di ẓẓher-iw amcum, dima si lǧiha-s ulac. Wehmeɣ si ẓẓher-iw amcum, dima si lǧiha-s ulac. Yefka-yi ciṭ n weksum, iḍegger-it ar ger yemcac. Yefka-yi ciṭ n weksum, iḍegger-it ar ger yemcac. Yerna-d taḥbult n weɣrum, ala ttaḍsan deg-i ulac. Yerna-d taḥbult n weɣrum, ara ttaḍsan deg-i ulac. Imdanen ẓẓher wala tafeɣ di tḥanut. Yeɣleq tawwurt ɣef lḥeqq-iw, iɣeẓẓel tasarut. Yettnadi ɣef ẓẓher-iw, wala tafeɣ di tḥanut. Yeɣleq tawwurt ɣef lḥeqq-iw, yerra lǧib d tasarut. Mlaleɣ-t-id yiwen wass, jeɛleɣ fell-i. Mlaleɣ-t-id yiwen wass, yessken-iyi-d iman-is. Ferḥeɣ, jeɛleɣ d aɛessas, iqbel-iyi-d s lɛawen-is. Mlaleɣ-t-id yiwen wass. Mlaleɣ-t-id yiwen wass, yessken-iyi-d iman-is. Jeɛleɣ fell-i d aɛessas, iqbel-iyi-d s lɛawen-is. Ziɣen d ẓẓher amessas, ziɣen d ẓẓher amessas. Yestehzan deg yiman-is. Voilà, wagi, Ṭaleb Rabeḥ i ɣ-d-iǧǧan aṭas, aṭas igerrujen. Aṭas ifennanen i nesɛa, ǧǧan-aɣ-d igerrujen. Yernu ṭṭamaɛen ara di l'Algérie. Ṭṭamaɛen kan di tmurt taqbaylit, armi d asmi mmuten. Voilà, ṭṭemɛen i Fransa, ruḥen xedmen i Fransa msakit, wwin aṣurdi i tmurt taqbaylit, bnan i tmurt taqbaylit, irkelli, mais jamais xedmen i tmurt n Lezzayer. Donc, wid yettxemmimen ɣef l'Algérie, nekkini xedmeɣ-asen la croix rouge. Vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt-nwen, nqeṣṣer-d ar tura. Iqerreḥ lḥal. Wigi akka izellun akraren, alors que ara ttmmaten medden deg iberdan, wigi akka ugin ad akin, ur bɣin ara iman-nsen ayen ilhan, meɛna ur ken-ittfat wara, ad txellṣem, ad txellṣem, ad txellṣem, ad txellṣem. Cfut acu wen-d-iqqar dadda-twen Ḥmed, ad txellṣem. Vous allez payer, nwali-ten amek i ttxelliṣen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.